radio station namhlanje silapha kwindawo yaseLuthuthu eyaziwa ngokuba Strerkstroom kwisikolo i-Usenathi Primary School. Esisikolo ke sasiyakwaziwa ngokuba yi-High Mission, saye sathi saqalwa phambi ngomnyaka ka-1963. Kwalile ngomnyaka ka-1985 satshintshwa igama saziwa ngokuba yi-Usenathi Primary School. Silapha ke namhlanje size ngenxeni yokuba sizobhiyoza kunye nabo emveni kokuba bethe bazenzela udumo kuzo i-national champions zayo i-South African Schools Choral Estate lento yaziwa ngokuba nguSASCE okanye i-ABC ngutsiphe Choral Estate. Bazintshatsheli ke kuba ke bafumele indawo yesibini ingakumbi kwi-Western Peace ngeculo elithi Glorious, okanti baze bathatha indawo yokuqala nge-African Peace iculo elithi Tseha. Xa besincokola kunye nenqununu yalapha batshilo okanye ke kuthethile esitsho esithi ezinye zeziseko eqine ngaso Esisikolo nabathe bayi-adopta phambi ngomnyaka ka-2007 nguwo lo umculo we-choral music. Besisho ke besithi emveni kokuba bethe bazenzela udumo ukusukela pha ngomnyaka ka-2016 xa bephumelela ii-championships zabo zokuqala, baye bayenza lento bephumelela iminyaka ilandelelana, kodwa ngenxa ye-COVID kwamiswa ukuba kuculwe pha ezikolweni. Kuthiwe xa kuqalwa kulo nyaka ka-2022 baphinda bayithatha indawo yabo njenge-champions ebezibanjelwe pha eRhawuti Bible Church.